Sencer'in çadırı neresidir? Şuradadır Zübeyde Hatun. Anası içeride midir? Destur var mıdır hatun? Başulu. Kınık Obası'nın kafilesine Markus'un saldırı yapması üzerine bu durumdan haberi olan Zübeyde Hatun, Saray Hatun'la yakışanı yapmak için Kınık Obası'na ziyarete gitti. Sencer'in annesini görmek isteyen Zübeyde Hatun, Başulu'yu görünce çok şaşırmıştı. Peki bundan sonra ne olacak? Zübeyde Hatun sırrı Melikşah'a söyleyecek mi? Sırrı Melikşah'a söyleyeceğini düşünmüyorum. Zübeyde Hatun tam bir devlet kadını olarak davrandığı için ve bu sırrın da devlete ne kadar zarar vereceğini bildiği için sırrı açığa çıkarmayacaktır. Peki Melikşah Başulu ile Sencer'i ne zaman öğrenecek? Ve bu büyük sır nasıl açığa çıkacak? Önümüzdeki videolarda gelecektir. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.